Kua whakaritea e Ngāti Manawa he noho whakatāuteute hei tohu i tō rātou mana whenua ki te papa o Haungaroa i te wao nui o Kāingaroa. Kāre rātou i te whakaae kia tītarihia te ngahere ki ngā iwi e waru o te kāhui CNI. Nā, kei waenganui te papa o Haungaroa i a Murupara me Kāingaroa, kei a Kereama Wright ngā whakamārama mō tēnei take. Ko ngā kara a Ngāti Manawa ki te rangi, hei tohu i tōna mana ki ēnei whenua. Mātou Ngāti Manawa. Nōhia te whenua, nōhingia nei e tō mātou tipuna kuia, a Haungaroa. Nā reira ko te ingoa, ko Tapangia ki runga tēnei whenua, te papa o Haungaroa. Ko tā mātou ki ngā tamariki te whakaako ki a rātou kia, kia, kia kaua e tūohu nei. ā, mēnā ka kite ake i tētahi mea kāre i te tika. He noho whenua rongomau kua pupū ake, nō te korenga o ngā iwi e waru o Te Puku o te Ika, i moko i te ture CNI i te tau 2008, i ū ki te wāhanga mana whenua o taua ture. Kāre ōna mana, nē. Ahakoa i tā te moko ngā iwi e waru ki runga i te ture rā me ōna tikanga, ā, kore mana i tēnei wā. Ko Ngāi Tūhoe, Raukawa me Tūwharetoa ētahi o ngā iwi e kōrerohia nei, ā, hei tā Eru George o Te Pūmautanga o Te Arawa, ahakoa ngā anipā Ngāti Manawa, ka haere tonu ngā whakawhitinga kōrero. He take anō tō Ngāti Manawa, ā, he hihia anō tō ngā iwi e whitu, ā, kia whakatūtukihia i ngā e te mana whenua i tīmata mai rā i te tau 2008. Tōna tikanga i tatū tēnei take i te tau 2011, ināianei kei mua i te aroaro o te kōti, ā, hei tā Pem Bird anō, he raupatu tēnei i waenga i ngā iwi Māori. Raupati, muru, takahi, tāhae, whanako. Tōna tikanga i puta te whakatau a te Kōti Teitei mō te tono a Ngāti Manawa i tēnei wiki. Ā pae tū pae hinga, ka nōhia tonutia ngā whenua nei, tae ake pea ki te paunga o Matariki. Kereama Wright, Te Karere.